Kuv yog Doctor Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na. Yog koj tab tom nrhiav yuav life insurance tuav pov hwm rau koj, koj niam koj txiv los yog koj cov me nyuam, kuv yog Zoo Thoj yuav pab tau koj. Kuv muaj ntau hom company uas yuav txais txij li tus me nyuam yug 15 hnub mus txog cov muaj 89 xyoo, cov hluas cov laus, tsis muaj mob cov muaj mob, xws li ntshav siab ntshav qab zib ntshav muaj roj, xav yuav rau qhov tsis kuaj los tau, cov ho muaj mob loj xws li mob raum, muaj teeb meem plawv lim ntshav hloov raum, hlab plawv txhaws, mob stroke mob cancer, hlwb tsis zoo, mob tes taw vwm los kuv tseem muaj cov company txais tau koj. Kuv muaj license rau ntau lub state, muaj ntau hom plan, term, universal thiab whole life. Cov policy uas koj twb yuav ntev los lawm es koj xav hloov bank account chaw nyob beneficiary, tswv tshiab, ntxiv me nyuam, tso thiab tshem npe tawm thiab pab koj claim, hu rau kuv, yuav pab kuaj dawb rau koj ntawm 651 278 0274. Nyob zoo na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tij laug Tsav Vaj yog ib tug kwv tij Hmoob nyob Minnesota, nws kuj yog ib tug txawj ua hniav thiab. Ces yog li ntawd nej leej twg ho xav tau ib tug hniav ob tug peb tug los yog ib lo hniav coj los mus luag thiab los tawb me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv los nej hu tau rau tus xov tooj 651 262 4963 na. Yawg Tsav Vaj ntawd nws hais rau kuv li no lawm, nws hais tias yog nej leej twg ho tuaj mus pem Minnesota muaj hauj lwm tseem ceeb nej tuaj nyob pem, nej ho xav tau ib tug hniav ob tug hniav tej no xwb los nej hu rau nws 651 262 4963 es nws yuav ua rau nej no na, tej zaum nws siv li ib ob xuab moos xwb no. Dhau li ntawd nws kuj tau ua cov hniav no ntau zaus lawm, ces yog hais tias nej leej twg tuaj rau pem nej ib txhia twb tuaj dua lawm los tib yam nkaus thiab, es nej hu xov tooj rau nws yog 651 262 4963 na. Nyob zoo na tsoom niam tsoom txiv thiab cov kwv tij neej tsa sawv daws. Zoo siab peb rov qab los sib ntsib nyob hauv YouTube, hnub no yog 4 hlis ntuj vas thib 2. Kuv ces tam sim no ces los suav hnub suav nyoog nrog peb sib tham nyob rau hauv YouTube tej no. Lub sij hawm no kuv los tham rau nej sawv daws no vim hais tias qhov thib ib no mas yog kuv los tham txog cov xov xwm uas muaj nyob rau hnub no na. Hnub no no mas yog 4 hlis ntuj vas thib 2 xyoo 2026. Ces qhov uas kub me ntsis nyob rau hnub no no ces hnub no President Donald Trump fire, nws muab nws ib tug staff, tus no yog tus Attorney General Pam Bondi. Ok, nws muab pog no hlawv lawm kub hnyiab lawm na, hlawv tawm lawm na. Mas raws li President Trump sau mas hais tias muaj ib txoj hauj lwm nyob rau sab nraud ekaxoon yog private na, nyob rau nraum private sector yog khoom ekaxoon, mas yuav toob kas siv pog Pam Bondi no tshaj li nyob rau hauv President Trump lub hoob kas es siv nws coj los ua tus nav kod mais tseem ceeb nyob rau hauv teb chaws Amelikas no ntag os. Nyob rau hauv tus no mas tseem yog tus thawj coj nyob rau hauv kas xoom nyuj tij tham ntawd na. Ok, tiam sis lawv cov paub cov npa has no mas lawv hais ob peb yam. Yam ib mas lawv hais tias nws pog Pam Bondi no Trump mas Trump yuav kom kav tsij cab yawg uas Jim Comey, tus no yog tus adit FBI director uas Trump muab fire thaum Trump los thawj thawj xu na. Muab tus no coj los mus foob teem txim, yog hais tias yeej thiab swb qhov ntawd xam txiav txim tab sis tsuav foob. Tiam sis mas foob ces lawv kuj mus sib hais ces rooj plaub no tam sim no daig lawm. Tus ob, ces yog kom foob tus Letitia James nyob rau tim New York tus poj dub ntawd rau qhov nws foob Trump. Ces nws kuj ua npaum li cas los hais tias Letitia muaj ib qho loan fraud txhais tau tias nws yuav ib lub tsev ob lub tsev nws tsis qhia. Thaum kawg los txog mus xyuas cov lam tham no tsis txaus, ces Trump chim. Qhov thib peb, ces npaj no Pam Bondi hais tias nws muaj ib co client list rau Epstein file. Ces npaj no Trump ces txog tav no tseem los tham txog Epstein file no ces npaj no ua ntawd tag thiab. Ces tsam no ces ua ces ho Epstein file ho los mus tawm tsis meej tsis pem tab sis mas Pam Bondi ua txhua yam kom daig kom nres kom tsis txhob tawm los rau nej sawv daws pom no mas kuv hais nej tias cov uas Siab yau mas tsis txhob saib Epstein file na, nej saib Epstein file nyob rau hauv tej YouTube cov duab lawv tso hauv xwb mas poob plig nyog na, kuv hais ntawd rau nej sawv daws. Ces yog li ntawd no ces President Trump tsis xav pub sawv daws pom li os. Hnub no muab Pam Bondi caum tawm lawm. Mas qhov no no mas qhov reason kawg kiag mas lawv xav tias Trump txhob txwm ua li no rau qhov muaj lwm yam kub ntxhov raws yuav tau Trump, ces Trump ua li no kom cuam tshuam na, lawv siv lus Meskas tias distract no na. Ces yog li ntawd no peb mam ntsia saib ua cas. Ces Trump xa Trump tus lawyer ib tug tus txiv neej los mus ua txoj hauj lwm no, tab sis txoj hauj lwm no mas yuav tsum phaj nyob rau hauv xab phas na. Ces xab phas no yuav tsum tsa tes pom zoo mas yawg tus twg los ua tus Attorney General no los thiaj li tau los ua. Ho tsis li ntawd ces Trump muaj cai taw tes rau lawv mus ua npaj tha ma das, lawv hu temporary no xwb. Es tham li ntawd rau nej sawv daws. Ces twb tsis tau pes tsawg hli lawm Trump muab uas pog Kristi Noem tus thawj coj nyob rau Homeland Security fire tas, ces tsam no ces Trump ho los muab tus poj niam nyob rau hauv Pam Bondi nyob rau hauv Attorney General lub hoob kas thiab fire tag. Ces qhov tseem ceeb yog leej twg yog tus next one xwb na. Kuv hais rau nej tias peb ua hauj lwm nrog tej tus nom tswv tseem ceeb li President Trump no ces saib tus twg yog tus next xwb. Pam Bondi kuj yeej tsis chim thiab, nws hais tias nws kuj zoo siab kawg nkaus, it's an honor of the lifetime no. Txhais tau tias yeej yog ib qho tseem ceeb kawg nkaus rau nws lub neej hais tias nws tau los ua Amelikas tus Attorney General ib zaug no. Ua ces qhov ntawd tham li ntawd. Number ob no ces tham me ntsis hais txog ntawm President Trump uas nim no order na, qhov no no ces lawv kuj piav me ntsis hais tias uas President Trump no mas nws Ok, ces npaj no uas President Trump order, qhov no kuv daig rov qab me ntsis os, rau qhov tias qhov no yog lawv sau nyob hauv TV na. Ces npaj no nyob rau ntawd no ces lawv kuj President Trump muaj ib qho uas executive order na, mas nws order no mas yog nws yuav block nej cov uas mail in ballot na, cov nej xa rau mailman nqa mus. Ces npaj no cov no no ces thaum President Trump daim order no tawm no ces tam sim no cov Democrat tus yawg Chuck Schumer nyob rau xab phas siab thiab Hakeem Jeffries nyob rau xab phas qis tau tawm los mus tob thiam qhov no. Mas cia saib no ntshe yuav tau nce xam na mloog. Mas nkawd los mus challenge nqe no mas yog nkawd los challenge nqe hais tias President Trump tsis muaj power no na, nws qhov ib tib phum tsis yog qhov los mus khoo cov no no. Rau lub kas pov npav no mas tiag tiag nyias poob rau nyias lub lav na, rau qhov hais tias nyob li peb lav California no peb pov npav tas ces county clerk certify, ces npaj no state attorney tus uas secretary of state nyob rau lub lav California certify. Mas Trump lawv tuaj mas lawv tsuas tau tus number xwb no, tias lawv certify li cas xwb no. Ces yog ntawd tam sim no ces qhov no yog qhov lawv yuav tsum los mus sib foob. Mas hais li ces lawv yuav los mus, Trump hais tias yog leej twg tsis ua li Trump hais es tseem cia sawv daws xa tej mailman nqa peb daim ntawv pov npav ntawd no ces Trump yuav txiav nyiaj tsis pub cov nyiaj tuaj rau lub lav ntawd no. Qhov niag txiav nyiaj no mas Trump yeej muaj xiv na, tsis yog tsis muaj na, tab sis mas nyob rau peb California mas peb xa nyiaj rau Trump no 80,000 lab, Trump xa tuaj rau peb 40,000 lab xwb na, ces txhais tias peb Trump txawm tsis xa los peb tsis mob siab thiab os, kuv tham rau nej na. Number uas peb no mas tham me ntsis hais txog xab phas siab xab phas qis, nej twb hnov hais tias ua ntej ntawm lawv cov xab phas phub theej no yuav mus tsev ntawd na, ces cov xab phas siab no yeej phaj ib co nyiaj coj los mus them rau cov neeg ua hauj lwm nyob rau hauv Department of Homeland Security lawm. Tab sis thaum daim bill ntawd mus txog rau nram xab phas qis no ces yawg uas Mike Johnson nrad tsis pom zoo, ces lawv muab qhov ntawd rhuav lawm no na. Ces npaj no los txog rau uas Ces los txog rau lub sij hawm no no ces Mike Johnson ho hais tias, u, nyob rau ntawd ces siv tau rau qhov hais tias lawv yuav muab daim npiaus ntawd mas lawv tshem lawv tsis them ICE, tab sis mas hais li ces ICE no lawv muaj ib co nyiaj uas yog tshuav ICE xwb no ces ho qualify rau ib category uas lawv keb tau nyiaj los mus them no na. Ces tam sim no no ces cov no nws rov qab los mus khuam li no na mas lub cov xab phas phub thev no mas lawv mus vacation lawm os, lawv mus Easter break na. Ces lawv yuav rov qab tuaj ua hauj lwm mas ntshe yog li hnub lub 4 hlis ntuj vas thib 16 mas lawv thiaj tuaj tag. Ces muab tham me ntsis rau nej hais tias cov no yog cov raug los khuam li no lawm. Es kuv muab tham me ntsis li no rau nej. Ces tiag tiag ces tam sim no cov Republican yog cov yuav tsis txaus siab na thaum tuaj mus sib tham tom ntej no, rau qhov Mike Johnson no los mus ua raws li lawv cov nyob rau pem xab phas siab xaj lawm na. Ces yog li ntawd peb ntsia mas yog nej yuav ntsia no ces saib tus twg yog tus yuav muab tswv yim thiab tsis txaus siab es kom Mike Johnson rhuav qhov ntawd no na. Number plaub tom ntej no tham me ntsis ntawd no ces lawv sau me ntsis txog rau case lawv muab uas tim tsov rog Iran ntawd na, mas lawv nyem lawm os, lawv muab nyem case Hormuz, xoo case uas lawv hu ua Strait of Hormuz no mas cov teb chaws nyob rau sab tas vis ob kas ntawd thiab ib co teb chaws nyob rau sab Europe, mas lawv muab qhov no nyem tawm ntawm tsov rog lawm, mas lawv yuav coj qhov no coj los khwb rau hauv UN, mas lawv yuav los thov UN hais tias kom UN no xa ib co peacekeeper koom thab nas nas xaj no mus zov daws xab phob xoo case uas yog case uas Strait of Hormuz no no na. Vim li cas no mas vim tias nag hmo President Trump los tham nws cov lus mas nws hais tias Amelikas twb yeej tag lawm. Iran yeej tsis muaj koom thab vais kaj, tsis muaj koom thab npoo, tsis muaj koom thab nab, tsis muaj dab tsi, nom tswv tuag tag lawm no na. Tshuav lub puav coj luaj tua rau Israel tiag, tab sis mas Amelikas thiab Israel tseem yuav npoo Iran tam sim no mus rau ob vas thiv tom ntej no thaum nkawd tua nkawd cov npoo tas ces Iran poob mus rau Stone Age lawm no, txhais tau tias xuas qws thiab xuas pam thawj sib ntaus xwb no mas. Ces yog li ntawd no ces cov teb chaws uas Europe thiab cov teb chaws nyob rau tid zoo ib yam li Saudi Arabia pom Kuwait pom cov no yog cov uas muag lawv cov roj tawm xoo case Hormuz no na. Ces lawv yuav kom koom thab nas nas xaj no tuaj mus es ua cov khoo thiab xa lawv cov nkoj tawm. Ces hais li ntawd no ces tej zaum uas UN yuav los mus muab qhov no tham thiab yuav muab coj los mus tsa tes nyob rau tag kis os, los yog lub vas nas thiv no na. Tiam sis mas nej yeej paub zoo hais tias txawm hais tias sawv daws sib tham haum li ntawd los yog nej tsis ua kom haum Russia siab no ces Russia yeej tseem muaj qhov veto power. Ces txhais tau hais tias nej yeej tsis tau koom thab nas nas xaj mus rau ntawd. Ces nej twb hnov President Trump hais tias yog nej leej twg yuav roj no ces kom xa nej cov tub rog tuaj nyob nram tuaj zov, tuaj nyias xa nyias lub nkoj tawm xwb no. Yog tias lub nkoj Amelikas los ces Amelikas cov tub rog escort, lub nkoj Suav los ces Suav cov escort no mas li ntawd xwb no. Ces tam sim no Trump lub tswv yim mas yog hais ntawd na. Kuv txhais li ntawd os, tiam sis mas Trump tsis hais li ntawd, Trump tsuas tias twg yuav roj no ces kom tuaj nqa no xwb, puas yog nyias mus nqa nyias tim Hormuz no ces kuv txhais li ntawd na. Ces ntxiv tom ntej no tham me ntsis hais txog ntawm uas cov tsov rog nrog Iran no, no mas lawv kuj piav me ntsis li no na. Tam sim no mas cov teb chaws li Amelikas thiab Israel mas yeej tua tid hnyav kawg nkaus, nej twb pom tawm nyob rau hauv TV. Israel los yog Amelikas tsis paub tab sis tua tus choj siab tshaj plaws nyob rau hauv teb chaws Iran ntawd tawg tag. Iran muaj ib lub research institution tam sim no tawg tag vau tas puas yog no. Tiam sis Iran kuj muaj coj luaj tua tau rau sab tim Israel ib yam thiab na, ib yam thiab. Ces yog muab hais ces cov tsov rog no yeej tseem hnyav kawg nkaus, lawv hais tias tam sim no mas nim no cov tsov rog no mas nws tsis yog hais tias nqis rov qab hauv, is growing day by day. Txhais tau hais tias cov tsov rog no loj ib hnub loj zuj zus ntxiv xwb no na. Raws li Trump hais mas ntxim Iran yuav tsis tshuav dab tsi lawm, yuav tshuav qws thiab pam thawj ntaus neeg xwb, tab sis tseem muaj coj luaj ya poob pig pig poog poog rau tim Israel li peb pom tawm muaj ib lub ploj ntais tid tawg nrov poog thiab na, es kuv tham li ntawd rau nej. Nqe uas kuv yuav tham tom ntej no mas muaj ib niam doctor nyob rau tim Hawaii hais li nws yog ib tug doctor kho neeg nyob hauv hoo maum na. Ces npaj no nws tus poj niam no mas nws kuj paub tias poj niam no tham hluas nraug thiab no. Ces npaj no nws yeej npaj tau ib rab koob xav tshuaj, muaj ib co tshuaj nyob hauv hno tus poj niam thiab. Nws ho npaj tau ib lub tswv yim yuav muab tus poj niam ntawd thawb poob qab tsuas, coj tuaj mus ncig ntuj ua si rau tej qhov chaw txaus txaus ntshai na. Tab sis mas nej cov txiv neej los muaj cov ruam thiab na, txiv neej no na, rau qhov hais tias poj niam ces txog thaum lawv twb tham hluas nraug ces lawv yeej muaj ib lub qhov muag nraum nraub qaum thiab na. Ok, lawv cog nraub qaum qhov muag thiab no ces nws yawg no thawb ces pog maim ces tsis raug thiab lauj, ces tsis poob hauv, rho koob xav tshuaj nkaus los luag yeej tiav ncaj thiab ces thaiv kiag thiab. Ces npaj no rho pob zeb ntaus no ces cov neeg thoob thiaj ho los ncaj ntawd ces lawv muab cheem tau. Ces tsam no ces coj los khwb xam ces tseem ho tus tub tseem hais tias kuv txiv hu los rau kuv hais tias kuv txiv muab kuv niam tua no thiab no ces tsam no plaub ntug loj zuj zus tuaj. Ces hnub no nws los testify saib nws hais no, nws no ua tej ntawd yog poob kas nws tus kheej no. Ces qhov hais tias nws yog self defense no mas yog nws poob kas nws tus kheej. Tiam sis mas nws poj niam twb tsis tau ua li cas rau nws, nws yuav leej twg ho yuav yuav nws qhov tswv yim hais tias nws poob kas nws tus kheej no mas. Kuv hais rau nej hais tias tus poj niam no thiab nws tus hluas nraug mas luag rau tom thab nab qha li xwb na, ok, thiab luag txog qhov nkawd mus ua neej tshiab xwb, rau qhov hais tias niag txiv neej no niag npwb dhau lawm na, ok. Nco ntsoov hais tias txog txij lawv mus tham ib tug hluas nraug sab nraud lawm ces lawv yeej npaj cov tswv yim txhua txhua lawm no na. Es tsis txhob tos, txhob ntseeg os, txhob ntseeg hais tias lawv twb tham ib tug lawm los yus mus mas coj yus mus ua si mas yus tseem yuav ua tau. Cov uas ntse tshaj plaws ces yog peb cov phuab thaub tim Amelikas teb no, ntxias peb cov niam mos ab xa rov qab mus tau rau teb chaws Nplog peb los mam hu quaj nrhiav mas qhov no yog, tab sis cov phuab thaub no ces nyiaj los tsis yuav, neeg los tsis yuav, zoo ib yam li kuv, kuv mas nyiaj los yog thaum kuv tsis xav yuav mas nyiaj los kuv tsis yuav, neeg los kuv tsis yuav tib si, tsuas kuv dim xwb na. Ces yog li ntawd kuv muab tham no rau nej. Ces cov phuab thaub uas xa cov niam mos ab mus tso tim Nplog teb rau niam tais thiab yawm txiv, yus rov qab txog tsev niam mos ab thiab pauv xov tooj tag tej neej tsa nrhiav tuaj no ces mam hais tias kuv mas yeej, kuv tus ntxhais phem li cas no tias yeej tsis phem thiab, tsis phem ces koj tsis yuav tias kuv yuav tsis tau lawm thiab, yog cas koj thiaj xa los, yus twb yog yuav tsis tau thiab tsis ntawd ces thiaj xa los, koj cov nyiaj nyiaj los tsis yuav, neeg neeg los tsis yuav tib si, txog nej tsev nej yeej meem khoo mus. Neeg yuav yuav los muaj neeg yuav haj yam zoo xwb, kav tsij cia yuav no xwb na. Ces yog li ntawd, ces tam sim no poob rau nqe no kiag lawm na, ok. Ces npaj no nej cov uas ho npaj hais tias lub weekend no mas nyob rau Amelikas teb mas kuj yog ib lub thiab uas sawv daws yuav mus caij dav hlau ntau rau qhov tias muaj Easter break na, ok. Easter break no mas yog hnub uas Yexus sawv rov qab los, tsis yog hnub Yexus tuag na, tsis yog hnub Yexus yug no, yog hnub Yexus tuag, Yexus sawv rov qab los. Ces yog vim li ntawd no ces xas xab nas Christmas mas nws tseem ceeb, tab sis nws yeej muaj ib hnub so, hnub no yog hnub so. Tiam sis cov uas ho los mus lawv muaj cov Easter egg ntawd na, cov qe ntawd muaj tej lub qe kub qe nyiaj tej ntawd no mas nws yog dab neeg, nws yog lag luam nyob rau hauv na, es kuv muab tham rau nej sawv daws. Ces peb nyob rau rooj teb no, lub teb chaws no mas peb cov vas kaj no yeej yog kev khwv nyiaj khwv txiaj rau cov npaum li xav thiab, ces sawv daws yuav tau xoom xwm thiab. Es yog tus twg ho tsis paub yam twg los ua zoo tham kom sawv daws sib paub na. Es kuv piav li ntawd rau nej. Ho nyob rau tom kev kam thoob thiaj yog nej leej twg mus no ces xav tias TSA tau nyiaj ces lawv rov qab tuaj hauj lwm lawm. Raws li hnov nag hmo hnub no ntawd no ces tsuas muaj hais tias qhov uas lub sij hawm sib tos tuaj nkag ntawm tshav dav hlau tos tau mus txog rau tom qhov chaw uas tos dav hlau ntawd tseem siv sij hawm pab mas 25 rau 30 nas this no ces qhov no kuv xav tias khoom thas mas das na, ok. Piav me ntsis mus rau nim no tim lub tsev dawb na, nej twb hnov tias President Trump muab lub tsev dawb tim tsoo ib co pov tseg es yuav remodel ib hoob coj los ua hoob ballroom los yog hoob lam voos los yog hoob xamosot no mas, lam tw xamosot no mas. Ces npaj no nej twb hnov muaj ib co neeg foob rau hauv ces lawv hais tias Trump tsis yog tus tswv no ces xam pom zoo li ntawd. Ces xam pom zoo li ntawd ces npaj no tus twg yog tus tswv no ces tias xab phas nrog Trump yog tus tswv no na. Ces Trump kuj ntse tshaj lawv thiab os, Trump ntse tshaj lawv no mas Trump mus tsa ib khab nab 12 leeg. Ces khab nab 12 leeg no los mus ua cov uas kas mab kas es pom es ua lub tsev ntawd. Ces khab nab ntawd hnub no lawv approve qhov plan lawm na. Ces yog lawv approve qhov plan lawm no ces tsis paub hais tias ua li lawv puas tau qhia rau Trump. Yog lawv qhia rau Trump es Trump ncaws hau no ces lawv ho yuav mus piav li cas nyob rau hauv xab phas siab xab phas qis kom lawv ncaws hau thiab ces peb lub uas tsev dawb no lawv thiaj ua tau lub ballroom lub las tris xab mos xom ntawd raws li President Trump txoj kev cia siab rau sawv daws na. Nws kuv tham li ntawd rau nej. Ces npaj no uas tham me ntsis li no ces li tom ntej no ces ho tham me ntsis mus rau nim no Ua, ces kuv muab tham li no rau peb sawv daws xwb mas yog tias kuv tham lwm yam ces yog yuav tham me ntsis txog rau ntawm peb tus Tiger Woods. Peb tus Tiger Woods no ces nej twb hnov hais tias Tiger ntawd los mus tseem tawm xov xwm tau ob hnub no tab sis qhov tiag ces lawv kuj muab nws coj los mus kuaj ces lawv kuaj tau tshuaj thiab nyob rau hauv nws hnab tsho tab sis cov tshuaj ntawd ntxim yog nais maum muab, ces lawv kuj muab nws coj mus book tag ces tam sim no nws kuj dim rov qab los tsev. Tiam sis mas hais txog qhov hais tias US Open no mas tam sim no tsis paub na, rau qhov lub tsho ntsuab ntawd hais tias Woods twb yeej tsib zaug lawm no na. Mas ntshe qhov yuav yeej tom ntej no thiab mas kuv tsis paub tab sis raws li kuv xwb mas kuv xav hais tias tej zaum Tiger Woods nws nyuaj siab ib yam li koj kuv peb na, rau nws niam nws txiv nkawd tso nws tseg. Ces npaj no poj niam los khiav thiab ces all the sudden lub ntiaj teb no tshuav yus ib leeg xwb na. Ces koj txawm muaj nyiaj muaj txiaj npaum li cas los zoo nkaus li uas lub siab lub ntsws tseem khoob khoob na. Ces kuv muab tham li no rau nej sawv daws, tab sis txawm li cas los txhob mus txog qhov uas yuav mus muab dej muab cawv lom yus na, muab yeeb muab tshuaj txo yus li no es nyias poob kas nyias na, es kom txhob poob txog qhov ntawd no na, ok. Kuv yog Dr. Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na.